Dokla? Ya. Adapun kaum Ibahiyah, ini satu kaum yang menyimpang daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi mereka mengaku sebagai ahli tasawuf, tapi tasawuf yang menyimpang. Itu namanya kaum Ibahiyah. Maka etikat mereka itu, keyakinan mereka itu kaum Ibahiyah, dan pekerjaan mereka meninggalkan amal ma'ruf dan nahi anil munkar. Jadi mereka kadang melaksanakan amar ma'ruf, menyuruh yang baik, dan mencegah daripada yang munkar. Serta katanya bahwa kamu tiada kuasa menahan dirinya, artinya buat kamu sendiri aja kada bisa. Nah, daripada amar dan nahi, maka betapa kamu menyuruh orang berbuat makmurat, berbuat nang disuruh, dan menjauhi manhiat, menjauhi nang dilarang. Nah, jadi mereka ini kadang melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Padahal sebagaimana kita ketahui, menyuruh yang wajib itu hukumnya wajib. Menyuruh yang wajib itu hukumnya wajib. Mencegah yang haram itu hukumnya wajib juga. Kalau yang sunat, kita menyuruh sunat. Mencegah yang makruh itu hukumnya sunat. Ya tentunya kita memulaikan dari diri kita sendiri dulu. Ibda binafsik summa biman ta'ulu. Mulailah dengan dirimu sendiri, kemudian terhadap orang yang dalam tanggung jawab kita. Orang dalam tanggung jawab kita, nah seperti istri kita, anak kita, ujar Tuhan, qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dan pelihara dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Maka apa-apa yang wajib kita menyuruh, dan apa-apa yang haram wajib kita mencegah. Yang sunat kita menyuruhnya sunat, yang makruh kita mencegahnya sunat tadi. Umat Nabi Muhammad itu diakui oleh Allah sebagai sebaik-baik umat. Umat Nabi Muhammad diistimewakan oleh Allah dibanding umat lain. Allah berfirman, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, ujar Tuhan, adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia. Tapi syarat menjadi sebaik-baik umat tadi yaitu menjalankan amal ma'ruf dan nahi munkar. Jadi ada di situ persyaratannya agar kita menjadi umat nang terbaik, jalankan amar ma'ruf nahi munkar. Beriman kepada Allah itu kan sudah pasti. Jalankan amal ma'ruf nahi munkar. Adapun sifat orang yang menyuruh daripada yang ma'ruf dan mencegah daripada yang munkar, pertama, si orang nang menyuruh atau nang mencegah itu dia harus tahu bahwa nang disuruhnya itu apa hukumnya, dan dia harus tahu juga nang dicegahnya itu apa hukumnya. Kalau nang disuruh itu wajib, berarti menyuruhnya wajib. Kalau per individu nih, misalnya kita sebagai kepala keluarga, tapi kalau misalnya itu orang banyak lah, maka jadi fardu kifayah. Kemudian yang kedua, sifatnya orang nang menyuruh tuh yang kedua lemah lembut. Jadi jangan coba kekerasan, bepaksaan, harus lemah lembut. Bagaimana caranya agar ini orang mau melakukan yang baik dan meninggalkan yang munkar? Jadi caranya tadi dengan lemah lembut. Apalagi pian kalau nanti dihadapi itu periman ya kalau dulu arwah Habib Munjir itu kadang nang menghalang-halangi sidin hana mengadakan acara itu kan bukan periman-periman nang ketujuh mabuk apa segala macam. Tapi beliau kadang menyarah sekaligus menjalankan aman ma'ruf nahi munkar. Nah, bagaimana caranya? Jadi mereka tuh dilibatkan di dalam acara tuh dilibatkan. Barangan disuruh jadi napakah? Nah,
Karena setelah mereka tuh mau ikut terlibat di acara-acara yang diadakan tersebut, jadi bila waktu sembahyang tiba, soroh sembahyangannya. Nah, ya mau kada mau kita sembahyangnya, marah tak paksa dulu kada bapak. Nah, yang penting mau dulu melakukan. Jadi dilebatkan dahulu supaya mereka itu nanti setelah dilebatkan tuh nyaman kita menyampaikannya tadi lah. Kemudian yang ketiga, sifat orang yang menyuruh yang baik dan mencegah yang mungkar tuh harus bijak. Harus bijak. Kalau kada bijak bisa kada diterimanya lah. Jadi harus bijak orangnya. Kemudian yang keempat, al-hilm, tidak cepat marah. Tidak cepat marah. Artinya jangan langsung marah tuh kita lah. Sebab tadi kalau kemungkaran itu dicegah dengan cara kemungkaran, itu banget kemungkarannya. Jadi harus dengan cara bijak dan kita jangan dulu buru-buru marah. Nah, kemudian yang kelima harus sabar. Harus sabar. Apalagi tadi nang dihadapi ini orangnya luar biasa lah. Tahu sudah kita sifatnya tuh. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Ujar Nabi, iyakum wal julusa fit turuq. Takutillah olehmu suka duduk-duduk di tepi jalan. Nah, jadi Nabi itu melarang kita suka duduk-duduk di tepi jalan. Nah, jadi ujar sahabat, ya Rasulullah, malana min majlisina budun. Kami ini kan mau kada mau duduk-duduk di tepi jalan itu natahaddatsu fiha. Kadang kami kumpul-kumpul di situ napa? Bagi kisahan, bebapandiran, dan itu kebiasaan kami. Lalu ujar Rasulullah, faqala Rasulullah sallam, fa iza abaitum ilal majlis fa'utut tariqa haqqahu. Kalau memang kalian harus kayak itu, tolong Nabi berikan haknya itu jalan. Berikan Nabi haknya itu jalan. Kalau sahabat nanya, wa ma haqqut tariq ya Rasulullah, haknya jalan itu apa? Pertama Nabi haknya, kalau kita nang ketujuh santai-santai di pinggir jalan tuh nah. Pertama Nabi haknya ghaddul basar. Nah, jadi kalau melihat nang haram tuh tundukkan mata. Tundukkan mata, ini kadek malah cuci mata. Tuh kadek nyuci mata karena itu. Tundukkan Nabi mata bila melihat nang haram. Maklumlah di jalan tuh kan macam-macam. Lain kayak di Tarim Hadarul Maut ya kalau. Nah, siapa pernah ke Tarim? Mun di situ kadada kalahatan bebinian, mun ada juga bacadar orang. Lain kayak wadah kita nah ini macam-macam belangnya. Ya kalau. Jadi tundukkan mata atau pajamkan mata, jangan melihat nangka kayak itu toh. Ini kada bang tadi lah. Hendaknya melihat haram, kada melihat barangnya bagus. Itu pertama Nabi qadul basar, tundukkan pandangan daripada yang haram. Kemudian wakaful adza, jangan sampai duduk-dudukan itu tadi mengganggu orang. Nah, semestinya di jalan buat orang lewat, jangan sampai orang lewat terganggu. Nah, jangan sampai mengganggu orang lewat. Kemudian yang keempat, yang ketiga lah raddus salam. Mun ada Nabi orang beri salam, jawab. Ikam pandudukan di situ kan. Lalu kena ada orang lewat, orang beri salam, Nabi jawab. Nah, yang terakhir wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kalau ikam melihat nang kada bagus, cegah dan suruh orang berbuat nang bagus. Itu hak tarik tuh. Nah, jadi bagi kita nang ketujuh pina bersantai-santai di situ harus tahu biar haknya itu. Kemudian kita ingat riwayat Nabiullah Yusuf. Nah, jadi Nabi Yusuf ini Yusuf ibn Nun, Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada beliau, kepada Yusuf ibn Nun, ujar Tuhan, inni muhlikun min qaumika arba'ina alfan min khiyarihim. Puja Tuhan, wahai Yusuf, aku akan menghancurkan dari kaummu 40.000 orang daripada orang yang baik-baik.
Kemudian wasitina alafan min syirarihim, dan akan kuhancurkan juga daripada kaummu itu 60.000 orang nang kada baik. Jadi jumlahnya berapa nih? 100.000. 40.000 nang baik, 60.000 nang kada baik. Yang jadi pertanyaan, kalau nang kada baik dihancurkan Tuhan kan wajar karena gewinnya kada baik. Jadi ujar Nabi Yusha lah, setelah mendengar Allah mewahyukan seperti itu kepada beliau, faqala ujar Yusha ma balul akhyar, ya Allah, nang 40.000 nah akan engkau hancurkan juga, sementara mereka orang-orang baik. Bahasa kita kenapa? Kalau yang 60.000 itu dihancurkan alasannya karena mereka kada baik. Sekarang nang baik nang 40.000 kan maka juga dihancurkan. Lalu ujar Tuhan, innahum la yaqdabuna li ghadabi. Mereka nang 40.000 tuh kada marah terhadap orang-orang nang berbuat munkar, semestinya mereka marah sebagaimana aku marah. Karena mereka kada marah ya Tuhan, fakanu yu'akilunahum wa yusharibunahum, malah mereka masih makan sama-sama, minum sama-sama. Maka ya Tuhan, aku ikutkan juga mereka yang 40.000 itu dihancurkan juga. Nah di sini kesalahannya apa tadi? Kada marah mereka terhadap kamungkaran. Kan minimal kita hati itu kada ketujuh, hati kada ketujuh tadi lah. Kisah Ashabus Sabti jika kita dang di zaman Nabi Isa tuh kan, ya kalau nang kada dibolehkan tuh mencari ikan di hari Sabtu, hukumnya haram karena orang-orang Nasrani itu kan hari Sabtu, kalau hari rayanya nih, kalau kita Islam kan hari Jumat lah. Oh orang Yahudi gitulah, orang Yahudi kita hari Sabtu, orang Nasrani hari Ahad. Nah jadi dilarang di hari Sabtu tuh kan mencari ikan. Ada hari Minggu sebenarnya lah, cuman hari Sabtu buahnya berdahulu itu kalau kisahnya tuh. Nah jadi ringkasnya kayak itu, mereka tuh terbagi 3 kelompok. Kelompok yang pertama mereka membulihakan aja, artinya mereka kada memperdulikan larangan tuh Tuhan. Kada apa-apa aja kita cari aja walaupun Tuhan melarang, walaupun Tuhan melarang kita tetap kita lakukan. Kelompok yang kedua mereka melarang mereka melakukan itu, cuman melarangnya sekadar melarang tapi tetap berkumpul. Nah harusnya kan begitu dilarang, mereka nanti dilarang di kada maasi jadi kita kada mematuhi, harusnya mereka berjauh, tapi ini mereka tetap berkumpul. Nah kelompok yang ketiga mereka melarang, mereka mencegah, tapi nang dilarang dicegah nih kada mau, maka mereka pun berjauh. Begitu turun bencana, yang 2 kelompok tenang karena yang membolehkan dan nang melarang tapi masih berdiam di situ. Kelompok yang ketiga selamat. Kenapa? Mereka habis melarang, nang dilarang kada patuh, tinggalkan bajau. Nah itu. Jadi nang ketiga selamat karena mereka bajau tadilah. Nah ini sebagaimana hadis yang sering kita mendengar apa aja Nabi. Nah, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi wa dzalika atqul iman. Barang siapa mengetahui kemungkaran, maka hendaklah dia merubah dengan tangannya. Ulama sebahagian mengatakan merubah dengan tangan itu tentunya itu pihak-pihak nang berwajib. Nah, kemudian kalau kada mampu maka rubahlah dengan lidah, itu para ulama nasihat. Kemudian kalau kada mampu juga hati kada ketuju lawan kemungkaran tersebut. Ini orang kita biasa. Ada sebagian ulama berpendapat orang-orang wali itu mereka memang tadi kada tajun langsung tadi ke lapangan untuk mencegah kemungkaran tersebut. Di mana mereka tawajuh dengan hati mereka kepada Allah. Bahkan ini nang lebih berkesan. Langsung mereka hati tawajuh kepada Allah, memohon kepada Allah, ngakui dulu mereka tidak punya daya, tidak punya upaya. Oleh karena itu mereka serahkan langsung secara totalitas kepada Allah aja. Nah itu ada sebagian ulama berpendapat kayak itulah. Ya intinya tadi minimal kita orang awam nih kada katuju dengan kemungkaran tersebut. Munnya bisa memadahi, padahi.
mun kaum merubah langsung rubah tadilah. Nah itu sedikit kita menyimpang ke situ tuh. Nah jadi kaum ibahiyah tadi mereka kadang melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Nah selain daripada mereka tidak melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar, diharuskan oleh mereka itu berbuat zina. Mereka juga membolehkan berbuat zina. Pada sepakat sudah ulama, zina itu hukumnya haram dan termasuk dosa besar. Na'udzubillah. Nah kemudian lagi mereka itulah sejahat-jahat makhluk. Jadi kaum ibahiyah ini sejahat-jahat makhluk. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur dan dhalalah, ujar kita sesat. Na'udzubillah min dzalik. Mudahan Tuhan melindungi kita. Nah, adapun kaum haliyah, salah satu di antara kaum yang sesat dan mengaku mereka sebagai ahli tasawuf, kaum haliyah ini maka adalah i'tiqadnya mereka, keyakinan mereka, dan dikatanya bahwa diharuskan manari. Jadi manari berjugit-jugit tuh boleh aja jadinya, dan bertepuk tangan tatkala bernyanyi-nyanyi. Nah, dan pulang lagi pingsan. Maka kata segala muridnya bahwa adalah syekh kami, guru kami dalam suatu hal. Jadi waktu pingsan tuh dipadakannya guru kadetangan hal. Guru kadetangan hal. Maka adalah pekerjaan yang demikian itu bersalahan dengan jalan dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitulah bid'ah lagi dhalalah, na'udzubillah minha. Jadi padahal pingsan itu bukan pingsan kedatangan hal, pingsan dasar bujur pingsan nang kamaukan benar ya kalau. Nah, adapun kaum Huriyah maka adalah i'tikad mereka seperti setengah kaum Haliyah, sama jerseden yang tersebut itu. Dan lagi pula kata mereka itu adalah datang kepada kami. Nah, tatkala kami pingsan, jadi nang datang waktu pingsan tuh jadinya anak bidadari. Tuh mahayal lah jangan itu. Waktu pingsan tuh jadinya datang anak bidadari. Maka kami jima dengan dia, lalu digauli, ujarnya. Nah, apabila sadar mereka itu daripada pingsan, maka mandi junublah mereka itu. Itu hayalan waraya kalau ada nangka itu. Nah, lalu mandi junubnya. Maka i'tiqad yang demikian itu jasiden kufur juga, lagi dhalalah, lagi juga sesat. Kemudian adapun kaum waqi'iyah. Kaum waqi'iyah maka adalah mereka itu meninggalkan makrifat akan Allah Ta'ala. Jadi inya kada makrifat uji kita kada belajar ilmu mengenal Allah, jika kita ilmu tauhid atau sifat 20. Padahal sebagaimana kita ketahui Nabi berucap awaluddin ma'rifatullah. Pamulaan agama itu mengenal Allah. Makanya Nabi 13 tahun di Madinah tuh urusan tauhid aja dahulu. Jadi guru sakumpul behari mun kita hendak nurutin Nabi, belajar tauhid tuh harusnya 13 tahun. Tontong ulangi. Makanya arwah guru kapuh itu sifat 20 Utsman Betawi itu lebih 10 kali sidin mau ulangi. Nah, supaya si jamaah nih bujur-bujur tadi tauhidnya tuh benar sudah. Karena ulama mengatakan la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Ibadah itu kada sah kalau kada mengenal lawan orang nang kita sembah. Makanya badahulu mengenal orang nang kita sembah, baru kita beribadat. Nah, ya sampai diulang tuh. Nah, di sakumpul kemarin di akhir kehidupan guru berapa kali juga mau ulang-ulang nang itulah. Supaya jemaah bujur keyakinannya nih lawan Tuhan. Karena kita beribadat tuh pertama dulu bujurakan dahulu keyakinan lawan Tuhan. Bujurakan dulu keimanan lawan Tuhan. Mun keyakinannya salah, keimanannya salah, makrifatnya salah, jangan harap ibadah diterima. Kemudian yang kedua, kita beribadat itu ada yang kita ikuti.
yaitu guru kita ke guru kita sampai ke Rasulullah. Artinya beribadat tuh belajar juga caranya beribadat. Kemudian yang ketiga, kita harus ada perhatian dari guru kita. Maksud perhatian itu bagaimana caranya agar kita ini oleh guru itu didoakan, nah supaya selamat, supaya diberikan kemudahan dalam memahami ilmu, diberikan pertolongan dalam pulang mengamalkan ilmu. Nang keempat, nah ini nang sangat susah kita mendapatkan, ada tarbiyah langsung. Nah jadi nang di tarbiyah itu kan sirnya itu murid, karena kita nih di luar namanya dada lah, ada di dalam dada tuh namanya hati. Nah di dalam hati itu pulang ada namanya roh, di dalam roh tuh ada namanya sir. Itu nang dididik oleh guru murabi mursyid, itu nang dididik sidin tuh. Nah mudahannya juga kita diberi Tuhan nang kayak itu ya kala nya yang penting menuruti dulu. Nah jadi mereka meninggalkan ma'rifat akan Allah Ta'ala. Nah padahal tadi mengenal Allah itu hukumnya wajib. Mengenal Allah itu hukumnya wajib. Nah jadi mengenal ini kalau secara jumlahnya kan terbagi dua. Ada mengenal secara ilmiah atau secara umum. Nah ya nangka kayak kita nih nah. Artinya kita belajar sifat 20, kemudian kita di situ mengerti dan paham tentang pengenalan kita kepada Allah, itu namanya mengenal secara ilmiah aja hanyar. Secara umum kita kenal Tuhan kita tuh ada, kita kenal Tuhan kita tuh kada permulaan, kita kenal Tuhan kita tuh kada binasa dan seterusnya. Dan ini merupakan kewajiban yang kada boleh kada. Maka di sini kita nang kebanyakan hanya ma'rifat umum atau ma'rifat ilmiah. Lalu bagi orang yang mengamalkan dengan ma'rifat tersebut, nah misalnya dia meyakini Allah itu ada, maka setelah mengetahui, meyakini, mengenal Allah itu ada, lalu diamalkannya. Lidahnya suka menyebut, hatinya selalu berupaya untuk mengingat. Diamalkannya, ya orang behari itu ada yang sampai 12.000 kali sehari berzikir. Mengamalkan sifat wujud nih, supaya tadi pengenalan di sifat wujud itu sempurna, sampai akhirnya diberi oleh Allah namanya ma'rifat zauqiyah atau ma'rifat khassah, ma'rifat khusus. Jadi orang diberi oleh Allah ma'rifat khusus itu tidak sekedar seperti kita orang awam meyakini adanya Allah, tapi mereka merasakan kedekatan mereka dengan Allah. Jadi di mana aja, kapan aja, perasaan di hati itu senantiasa diawasi, diperhatikan, diketahui, dilihat, didengar oleh Allah, itu adalah pas. Namanya murakabah. Nah disitulah mereka tadi meningkat ma'rifatnya dibanding kita. Nah ada kita nih kan nangka kayak itu tuh masih lepas lagi. Kalau mengenalnya itu sudah pasti dan itu kewajiban. Dan mengenal Allah itu ada di samping tadi kewajiban, dan itu kada akan hilang. Biar kita bawa guring, bila bangun guring, tetap keyakinan kita kan kayak itu. Maingatakannya tuh nah, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Nang merasakan tadi kedekatan kita dengan Allah itu nang kadang kita bisa ingat, kadang kada. Nah itu nang bisa hilang. Kalau keyakinannya kada hilangnya, cuman mengingatakannya itu nang bisa hilang. Jadi jerbahari Tuan Guru Marzuki nang dihandel guru isar umur sidin 105 tuh panjang lah. Munnya kada kawa jadi sidin mengingatakan di mana aja dan kapan aja kita ini dilihat oleh Allah, diketahui oleh Allah, didengar oleh Allah. Kada kawa jisidin ketiganya itu satu barang nang kawa diingatakan. Di mana aja kita berada, kapan aja diingatakan satu barang, aku diketahui Allah. Maka bila ingat kita nang kayak itu,
merasa kalau kita diperhatikan oleh Allah, dipantau oleh Allah, wani lah berbuat maksiat. Wani, ya jadi guru tuh orang beheri itu saking hendak menanamkan di hati, aku diketahui Allah, dibacanya lawan montong dahulu, aku diketahui Allah, aku diketahui Allah. Kayaknya diubah, aku tahuai, aku tahuai, aku tahuai. Maksud aku tahuai itu aku ji Tuhan tahuai. Nah, ya jadi guru beheri itu sampai tak guring-guring, aku tahuai, aku tahuai. Montongnya masih berucap, orangnya sudah goreng. Pas maling ji sidin, kebetulan nak mencuntan ke rumahnya. Sekali sampai ke samping rumah ada suara aku tahuai. Boh je maling kada kau dicuntan nang ini. Pada orangnya goreng, cuman mulutnya aku tahuai. Karena hendak tadi menanamkan di hati nang kayak itu. Makanya orang bejikirna sampai sekian ribu tadi kan itu usaha agar tadi mulut dahulu biasa akan mengucap, kaina hati biar kada mengucap tetap ingat. Ada kita nih kan masih lapas lah sekalipun mengucap. Nah cuman untung juga mau juga bejikir ya kala. Makanya jah Habib Haddad jangan sampai gara-gara kita bejikir itu kada ingat juga lawan Allah, kada hadir juga hati lawan Allah, lalu kada hendak lagi bejikir. Jangan. Memang zikir kita ini namanya zikir lalai. Mulutnya menyebut Allah, hatinya kada ingat. Tapi sudah bagus mau berzikir. Ketimbang tadi hati kada ingat, mulut kada menyebut, lapas pian kedua-duanya. Syukur sudah kita lawan Allah, Allah menjadikan lidah kita mau berzikir. Ya mudah-mudahan karancakan menyebut akhirnya hati ingat. Ya bila sudah ke hati itu melekat, biar kada menyebut kada apa-apa lagi. Nah ini mudahan juga Tuhan menolong lawan kita lah. Diberi juga oleh Allah kita ma'rifat nang khusus nih. Keyakinan kita tuh memang kada berubah sama la fa'ila illallah. Kada ada hakikatnya nang berbuat tuh kecuali Allah. Cuman setiap kita berbuat kada merasa. Nah bahwa nang berbuat tuh sebujurnya Allah, masih nang kita pandang nang berbuat tuh aku. Nah maka untungnya tuh bila orang kawa merasakan tadi bahwa hakikatnya nang berbuat itu Allah, kada inya nang berbuat apapun ibadahnya ikhlas tuh nya manggawe. Kenapa selama ini kita kada ikhlas beribadat? Karena kita memandang kita pang nambah buat. Jangan menyumbang tuh merasa seorang nama nyumbang sekali kada ta buat ngarannya protes lawan panitia. Nah pangaran ku kada ta buat ya. Pada ampun ku pembenyaknya. Nah, aku pang di situ. Ada orang nang kada perlu masalah itunya. Nyajanya cukup Allah nang tahu, cukup Allah nang melihat, cukup Allah sebagai saksi. Biar orang kada melihat, biar orang kada tahu, kada masalah. Sebab aku yakin cukup Allah aja nang tahu. Orang tahu kada kewajiban membeles. Nang beles itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Nah itu untungnya kalau inya kawa ke situ tadilah. Tapi mudahan Tuhan menolong juga nih. Jadi mereka ini meninggalkan ma'rifat akan Allah taala. Kata mereka bahwa hak zat Allah taala sekali-kali tiada dikenal akan dia. Ya memang hakikat zat Allah tuh kada kawa kita tahu. La ya'rifullah illallah. Kada ada nang tahu lawan Tuhan tuh sebenarnya kecuali Allah. Kan kita disuruh tadi untuk mengenal sebatas kemampuan mengenal. Hakikat daripada apa Tuhan tuh sebujurnya ndak ada. Kawa tahu, para nabi aja kada tahu hakikat Allah nang sebenarnya. Kita hanya disuruh sebatas itu aja lah, sebatas itu aja. Nah ini alasan mereka kada kawajiwe Tuhan diketahui aja. Nah, dan adalah hamba lemah daripada mengenal dia. Memang lemah daripada mengenal hakikatnya. Itu lemah kita. Contoh misalnya sifat kudrat. Kita disuruh cukup meyakini mengenal Allah itu bersifat kudrat. Artinya kuasa. Hakikat daripada sifat kudrat itu kita kan disuruh juga mencari. Cukup meyakini Allah itu kuasa. Mun hendak melihat bukti Allah kuasa, makhluk nih nah bukti Allah kuasa. Jadinya melihat apa aja kejadian dari segala macam kejadian, ini jadinya bukti Tuhan kuasa. Cukup aja sudah.
lah cukup sudah itu. Sampai dikisahkan lah bini maulahkan lakinya kopi, karena kada perhatian maulah kopi tabuati uyah kada gule, aduk kayak tadi diunjuk ke lakinya, sakali laki minum oma asinnya, tapi laki orang ma'rifat lawan Allah, orang yang selalu memandang apa yang terjadi itu asal daripada kudrat Allah, merasa masin, nah jesiden kada ada nama masinakan juga kecuali Allah, kada kan sarik sidin lawan ambine diminum hampir habis kopi asin nih, tak tinggal sedikit, jadi ujian ambine abahnya nang sisa tuh aku intanya, jangan lagi silahkan sekali nambini minum hancur muha. Ujian ambine apa abahnya kada bilang kalau kopinya asin, jasidin aku bersyukur lawan Allah seumur umur nang biasa minum kopi pahit, kopi manis, hari ini kopi asin. Itu orang ma'rifat tuh. Nya kada menyalahkan siapa-siapa, nang dipandangnya, nah nang berbuat siapa, nang kuasa siapa. Coba mun kada ma'rifat pilawan Tuhan, mangiyau kabini itu, mana mandak otaknya. Punya ma'rifat ya, kalau nya orang ma'rifat tuh dia kada ada maniwas-niwas apapun, sebab pandangannya tadi la haula wala quwata, buktinya Rasulullah 10 tahun Sayyidina Anas berhadap lawan Nabi, kada mungkin lah sidin kada suah salah, tapi Nabi kada pernah berucap kenapa ikam melakukan ini, kenapa ikam kada melakukan ini, kada pernah. Apabila disuruhi makanan sidin suka makan sidin, sidin kada suka tinggalkan sidin, kada pernah sidin berucap kenapa kayak ini rasanya, kada pernah. Kenapa? Rasul tuh raja ma'rifat sudah lawan Allah, kada kawa ditandingi. Nah itu untungnya orang ma'rifat tuh biar tenang hidupnya, kada bisa menghina orang, kada bisa mencaci maki orang, kada bisa merendahkan orang, kada bisanya. Nah kayak kita nih aja ya kalau. Nah maka i'tiqad yang demikian itu kufur, karena ingkar akan beberapa nas ayat Al-Quran dan hadis. Karena mengingkari Quran dan hadis menyuruh kita mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu diantaranya. Kemudian kaum mutajahiliyah, wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim, halaman 36 ya kan. Nah ju'alah itu bisa 3 barisnya lah, bisa ju'alah, bisa ji'alah, bisa ja'alah. Di sini ju'alah siden. Ju'alah mencari benda yang hilang. Nah mencari benda yang hilang ini kalau kita saimbara kalau menyalah. Nah jika hilang benda seseorang, ini orang kehilangan benda, napa ke bendanya, maka katanya orang nang kehilangan ini kepada orang lain, carikan bendaku itu, jika engkau dapat mengembalikan kepada aku akan kuberi engkau 100 rupiah. Itu contoh aja bang, menurut ini 100 bisa apa? Contoh lah. Nah dan jika didapatnya benda itu, berhaklah ia mengambil opahnya. Nah lamunnya ketemu, berhaknya mengambil opahnya tersebut, karena si nang kehilangan ini berjanji mah. Nah bila tak dapat benda na angkun hilang tuh, kamu kuberi 100 rupiah misalnya lah. Nah, tapi mun sidin terdahulu tak dapatnya lah, parah ya sudah. Cuma orang warak tuh lah, di dalam kitab tuh dikisahkan orang nang penuh kehati-hatian itu lah, seandainya inya berjalan di suatu jalan. Nah di dalam perjalanan nangnya berjalan nang ini lah, sampai ke tujuan nang ditujunya, tiba-tiba merasa inya duitnya nih hilang, duitnya tercicir. Nah jadinya duitku tercicir. Nah misalnya duit kalau kita sekarang misalnya 50.000, babuli kayaknya biasa mencari kalau ada duit nanti cicir tadi ketemu juga di jalan tuh 50.000, orang nang warak ini kada ambil. Ujar sidin nang lalu di sini kada aku sendiri,
banyak nang lalu lalang di sini, jangan-jangan na 50.000 ini bukan duit kok, duit orang lain nang cecer. Hantu orang warak tuh. Ada kita 100.000. Nah iya seorang hilang 50 aja, ketemu di jalan 100, nah jarajakin nomplok. Jelas itu ya orang itu. Seorang hilang 150, ketemu Sarah, barakan rezeki nomplok. An orang warak, mun kita kada sampai ke makam warak, ambillah, karena 50 juga Pak. Nah, tapi orang warak kedua ini ambil. Kalau jisidin ampun orang, sama pada 50.000, ngalih pian cari nang kainnya. Tadi jangan nang 100, nang nombok aja duitnya ambil sidin. Sudah jelas ya orang itulah. Ya itu orang warak di kita luar biasa. Nah itu boleh mengambil opah dan hukumnya itu harus. Hukumnya itu boleh aja kayak itu. Hukumnya harus. Nah rukunnya 4 perkara. Pertama yang punya benda nang kehilangan tadi. Nang kedua akad daripadanya lah. Kemudian pekerjaan dari yang mencarikan. Dan pekerjaan dari yang mencariakan. Dan tidak disyaratkan tertentunya, kada disyaratkan tapi tentu misalnya berapa hari kan. Nah pokoknya bila ketemu. Kemudian yang keempat tadi opahnya. Nah itu dalam agama hukumnya boleh. Nah ya kalau biar misalnya ada tak cicirin apa kalah, kalau diumumkan siapa ketemu diberi sekian. Nah ya kalah. Nah cuman buju-buju bila uang tak dapat tadi beri. Ini kada bang tadi ya kalah. Duit nang diambilnya atau nak diambil maling tadi beberapa miliar, beri 100.000 aja. Nah itu namanya jualah, sayembara termasuk jual di situ lah. Nah kemudian mukhabarah. Nah mukhabarah kalau biasa kita Banjar berkarun, baka karunan. Bahasa Indonesia apa betul ya? Bahasa Indonesianya baka karunan. Nah contohnya berkata seseorang yang mempunyai sawah. Ini orang punya sawah. Dia bilang kepada orang lain. Dia bilang ke orang lain, kerjakanlah sawahku ini. Nah, biasa kita ini gawiakan jadiin sawahku ini nah. Lah. Dan bijinya atau paung atau upahnya engkau nama adakan. Jadi disuruh oleh ampun tanah, paungnya ikam jisidin nang maadakan sinang manggawi nih. Nanti hasilnya kita bagi 2, ujar ampun tanah. Nah, dan jika paungnya dari yang punya sawah, kalau bibitnya paungnya dari na ampun sawah, dinamakan muzara'ah. Nah makanya tadi na ampun paung tuh kena nang bejakat lah. Nah kaduanya itu jisidin haram hukumnya atas kaul yang muktamad. Haram tuh hukumnya kaul muktamad. Nah kata Imam Nawawi yang demikian itu harus, tapi ini kan kada muktamad. Imam Nawawi ini hukumnya dhaif. Nah jadi nang muktamadnya haram, maka banyak terjadi di kampung naga inilah. Nah jadi kayak pasubih jangan haram kena kakarunan nih. Nah dan jika ia menyiwakan sawahnya, nah lamun si ampun tanah tu menyiwakan dengan uang, dengan duit atau makanan yang tidak disyaratkan dari hasil tanah tersebut, yang demikian itu harus. Jadi jalan keluarnya disiwakan aja, langsung lawan duit atau lawan makanan atau lawan apa kata dek, langsung aja disiwakan, itu selamat sudah kayak itu. Nah itu jalan keluarnya. Nah peringatan Jesiden mukhabarah nang manggawi tadi menyediakan paungnya, muzaraah nang ampun tanah menyediakan paung. Ini masyhur berlaku di negeri kita. Ini terjadi di negeri kita banyak lah. Apalagi nang banyak beisi tanah orangnya, banyak beisi sawah. Nah bahkan di antara alim ulama juga mengerjakan. Bahkan tuan guru banyak manggawi nih Bian. Tuan guru banyak beisi tanah. Bisi murid 100 orang sedin, masing-masing 1 orang beri sebuah. Jadi sebuah 1 orang beri tanah 100 buah sedin bisi kada kagawian. Lalu dikarunakan ke orang oleh si tuan guru ini. Nah pertanyaannya jisidin, apakah marika tuan guru nama gawi ini juga nih
mengikut pendapat Imam Nawawi tersebut, berpegang kepada kaul dhaif, ataukah mereka berakad siwa tanah? Amun orang alim mesti ya sudah tahu lah, siwa tanah aja sudah. Nang kita awam nih, nang kada tahu banyak. Nah, kata awam nih kada tahu. Nah, bagi orang awam ya sudah. Nah, masih banyak yang tidak mengetahui hukumnya itu. Maka dengan ini hendaklah kita sama memperhatikan dalam masalah ini, agar jangan sampai tadi tak salah kita cara baka karunan tersebut. Nah, jadi intinya apa tuh? Sebelum melakukan nang itu tadi berarti harus betakon dahulu ke orang nang tahu. Nah, kita nih itu pangsalahnya tuh lah, kada tahu kada hendak belajar, kada paham kada hendak betakon. Jadi salamannya ai tadi kada tahu, salamannya ai kada paham. Maka aja Nabi Allah itu marah kepada orang yang hanya pintar urusan dunia tapi bodoh urusan agama. Kalau urusan dunia sidin harat benar pandai, pintar benar pandai, tapi urusan agama bongol. Makanya Sayyidina Ali, bongol itu, bodoh itu musuh bagi semua orang. Bodoh itu musuh bagi semua orang. Sebab siapapun walaupun inya bodoh, padahal kan bodoh sarik. Buktinya orang gila tuh. Oh, orang gila aja akan tawak sidin. Artinya bodoh itu musuh bagi siapapun. Buktinya tadi sekalipun orang tuh bodoh, padahal bodoh pada mau. Nah, berarti kan kada bagus namanya bodoh itu. Nah, jadi supaya tahu kita belajar, supaya paham betakon lawan orang nang paham. Betakon lawan orang paham tadi. Jangan dibiarkan kada tahu. Habis mungkin salamanya kita tak salah melakukan apa yang kita lakukan. Nah, lalu jersidin dalam masalah ini lah yang terlebih baik akad menyewakan tanah saja. Nah, lebih bagus baik langsung tadi ditantuakan duit siwanya atau tadi dengan apa nang siwakannya. Nah, itu menyelamatkannya tuh lah. Nah, sama orang begegedayan semalam kayak itu juga mun hendak juga memakai sinang mahutangi lawan barang jaminan tuh ya semalam napa akad jual beli. Mau nak makai juga itu akad jual beli. Cuman mun sama-sama na paham, mun sama-sama pada kada paham napa nanti katakan, atau satu paham satu kada nang kada paham protes. Aku kada jual aja, aku menggadai hajahan nya kada paham saya kong ya lah. Jadi harus sama-sama paham. Mun sama-sama pahamnya mana itu deh. Nah, akad menyewakan tanah aja jesiden dengan kadar dengan ukuran yang dijanjikan separuh atau sepertiga. Jadi ada ketentuan tuh. Tapi akadnya siwa. Akadnya tuh yang penting. Malah pasakannya tuh akad. Yaitu siwa tadi. Terserah aja tadi. Langsung dengan duit kah? Atau dari hasil nang itu ditentuakan separuh atau seperempat. Tapi akadnya siwa. Nah, jadi malah pasakannya tuh akadnya aja. Akad siwa itu malah pasakannya. Sama aja orang tuh lah. Kalau kita sekarang kan ada namanya bank muamalat, ada bank syariat ya kalau. Nah, jadi alhamdulillah mereka itu banyak sudah adanya paling kadang mengurangi lah. Artinya mun sempurna 100% kada juga apa. Ini kita hendak menukar tanah atau hendak menukar kendaraan atau hendak menukar rumah. Rumah itu hendak dijual orang misalnya 100 juta. Kita punya duit 75 aja. Kalau kita minjam kabang bebunga kala. Nah, jadi kayak bajarannya. Nah, orang bank disuruh menukari itu tanah atau itu rumah nah hendak dijual orang tadi. Berapa orang namanya jual? 100 juta. Oleh pihak bank ditukari 100 juta. Tapi nang paham juga nih kisahnya lah. Enggak ada paham apa pulangnya. Ditukari oleh pihak bank 100 juta. Akad mereka dengan yang punya. Nah, lalu oleh pihak bank dijualnya ke kita 110. Kenapa jadi 110? Kan ini penjual hendak berhujung.
Nah, maka nang 10 juta itu bukan riba, bukan bunga, tapi keuntungan dari jual beli. Nah, lalu soal bayar ke apa nanti sapalih diangsor. Nah, itu cara menyelamatkannya. Tapi nang sama pada paham juga. Nang kada paham buahnya mengalihi ha. Kalau kita minjam tadi kan jadi 110, misalnya kita minjam 100 jadi 110, nah 10 apa ngarannya? Bunga ngarannya. Kalau ini kan gak ada bunga ngarannya, keuntungan dari pihak bank nang menjual lawan ki, makanya akadnya jual beli. Nah, itu diantaranya ujar. Nah, artinya bisa aja kita pakai yang itulah saja. Setidaknya tadi kan mengurangi kalau kada 100% daripada nang nyata minjam gitu. Nah, itu. Jadi itu ada beda pendapat ulama. Kalau orang nang didenda tuh berduit orangnya, berarti sinang berduit ini ngaranya orang nang mucil. Itu beda pendapat nanti ulama, itu lain bicaranya nanti, itu beda pendapat lah. Ada kesepakatan lainnya. Nah, siap lainnya nang gitu kan ada perjanjian kalau. Nah, ada perjanjian. Nah, jadi kembali kita tadi. Jadi jalan amannya tadi masalah ini, masalah bakakaruna ini akadnya akad siwah aja. Kada nang seperti di atas tadi itu jalan selamatnya. Kalau nang di atas tadi kan kada ada akad siwa, tahu suruh gawiakan aja. Ya anaknya bagi dua. Nah kayak bagus di sana. Nah, diupahakan aja kalau ya nggih gaduhakan sapiko. Nah kayaknya ikam ko upah. Nah itu aja aman sudah. Bilanya enak kena. Nah ya kalau nah kena di upah ini anu aja akadnya upah aja. Nah upah aja akadnya tuh. Ya upah. Nah kemudian ihyaul mawawar bahasa Banjar lah. Artinya mengerjakan tanah nang kada ada belum ampunnya. Insyaallah kita lanjutkan. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'afana ya karim, wa'afana ya rahim, wa'afana ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Nas'aluka husnal khatimah, na'udzubika min su'il khatimah. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillah, masyaallah la quwwata illa billah.